Damdamag Radyo Sagada. Naimbag manan nga daw, oras nga ron ngayon tayo ibingay dagiti damdamag para iti midday news. Siya nga rin simbay kat para iti ulo dagiti damdamag. Iti pagilian na Pilipinas sa mararamid nga dumping site ti e-wastes manipod iti Amerika. Negosasyon iti free trade agreement ti Pilipinas kan European Union may paspasarden kapo iti krisis iti karbangan tao. Iti headlines dagiti damdamag iti rehiyon kan lokal, total ban iti online gambling kan irot nga regulasyon iti sugal na isingasing ijay Baguio. PhilHealth kan Commission on Human Rights nagtipon tapno itandudo ti salunat akas may sa karbangan tao. Panagbiro kadagiti na isang sangayan nga tourism villages sa iti rehiyon na mas nga pinairteng ti Department of Tourism. Departamento ti Agrikultura dito Cordillera alerto kana nangiuswat iti contingency plan kontra iti pangta ti El Nino. Talo nga entries manipod iti Cordillera nangapak iti gawad saka para iti agricultural excellence. May katalupulo kun siyang Cordillera Month Celebration, opisyal ang narugyan, ijay Benguet. Dua nga empleyado ti bake shop na sarakan nga pimusay iti karayan sa jay Bonto. Sa kapulo kan pito a residente ti Tadjan na baligi anang ilupas iti panagsanay iti bamboo weaving. May sa akamang ti tribo nga butbut pimusay iti panagpudot manan ti tribal war ditoy Montañosa. Minahang bayan iti Sagada nang irekomendar iti nataltalgad wano na rekomendaran para iti nataltalgad panagtrabaho kan maikari na sahod. Para iti detalye dagiti damdamag iti nasyon na nangyanga iti nalawa panagprotesta ti baruan na establisar a koalisyon nga end e-waste imports kasaruno ti report adi manon iti 234 nga containers ti illegal nga electronic waste wenno e-waste manipud iti Amerika. Tinayuma iti pagilian sipud pay iti Marso 2025. Usar dagiti nakalameng nga GPS tracker na birukan ti International Watchdog nga Basel Action Network wenno BAN dagiti kargamento kadagiti pabrika iti uneg ti Subic Bay, Freeport. Sigun iti grupo linabsing daytoy iti Basel Convention kaputawan ti katulagan ti dua a pagilian. Malaksid pa iti pamta nga ipaay dagiti makasabidong a chemical iti salunat dagiti Pilipino kan iti aglawlaw. Nababalaw ti Bureau of Customs wenno daytoy BOC kalpasan nga ibagana asaan da makibiyag kapo iti maysa nga ruling ti Manila Regional Trial Court ang nagideklara iti Subic akas maysa a nakasina nga customs territory. Kapo ditoy ket nagbalaag dagiti environmental advocates kontra iti may bagbaga nga sekreto a negosasyon na itinagbaetan na ti gobyerno. Tapno aramiden nga legal ti panag-angkat iti basura. Iti sa bali adamag iti pagilian ket pumudpudot tata daytoy tungtungan. May panggap iti Pilipinas kalpasan nga nagpanawagan ti nasurok 20 nga grupo manipud iti Europa ken Pilipinas iti European Union wenno EU nga isardeng pay umuna ti panakinegosasyon para iti maysa nga free trade agreement wenno daytoy katulagan para iti nawaya nga kalakalan iti pagilian. Sigun iti human rights groups akas iti karapatan saan dapat nga agina bubulsek. Daytoy iyo iti agtultuloy nga krisis sa para iti karbangan na tao iti sidong daytoy administrasyon nga Marcos. No sa dinukot na ilista tinasurok may sa aribo, kan duwa gasot nga biktima dagiti drug-related killings. Kan ngumat nga to abilang dagiti illegal nga panang arestar, kadagiti manalo nagkanain sigudan nga ubili. Inyo na unay dagiti kritiko asakbay
nasuspinde ti daytoy tungtungan iti 2017 iti panahon ni dating nga Pangulo nga Duterte ket napaneknekan dagiti inmuna a panag-adal ket nang ipakita akarkaro nga agbalbalin nga marigriga ta dagiti lokal a mannalon gapu iti daytoy nawaya nga kalakalan kana agbalbalin tupayen nga rason para iti panagiinnagaw iti daga babaan dagiti dambuhala nga korporasyon. Nagbalagmat lang dagiti foreign civil society organizations ano ituloy daytoy EU ti panakiatulag na para lang iti pansarili nga interes para kadagiti raw materials sa kasla konsuntian na wano kung makonsinti ti kultura ti kinaawan na dusa para iti Pilipinas. Nang runapay nga bagsak ti pagilyan na kadagiti pandaigdigan nga human rights measurements itang atawin. Iti sabali damag para iti detalye dagiti impormasyon iti Rehiyon Cordillera. May sabaro nga ordinansa ti manarimaan iti syudad iti Baguio amang pangpanggep nga ipasardeng ti online gambling operations ken istriktuan dagiti pagadalan iti dadumapay nga klase ti sugan. When istriktuan dagiti pagalagadan para iti dadumapay nga klase ti sugan. Iti sidong ti singasing saanan ang maipalubos ti panang issue wenno panang renew iti permits para kadagiti online casino, e-games, online sabong, e-bingo, pati dagiti Philippine Offshore Gaming Operator wenno POGO. Dagiti madawang establishmento ket maipayan lang iti maysa nga tawen tapno isardeng ti operasyon da. Malaksi diti online games maipawil dagiti patalastas sa advertisement ken sponsorship ti sugal kadagiti para publiko a lugar ken aktibidades akas iti panagbenga festival pati dagiti barangay events. Agam ti ordinansa asalakniban dagiti kabataan sa dinukota maiparit ti paragserek dagiti agtawan iti 25 pababa kadagiti gambling establishments. Tapno maisigurado ti implementasyon daytoy ket maitakder ti Youth and Family Protection Against Gambling Council. Dagiti lumabsing ket mamulta iti enggan na 5,000 a piso ken mabalin nga maibalod iti enggan na maysa nga tawen. Iti sabali damag iti rehiyon nagtulag ti Philippine Health Insurance Corporation wenno PhilHealth ken ti Commission on Human Rights wenno CHR a papigsaan. Ti panagtitinulong datapno ipasigurado ti panangtaripato iti salunat akas maitudingan a maysa nga kangrunaan nga karbengan tao wenno human rights. Iti naangay nga learning forum ang napauluan nga Health as a Human Rights, Bridging the Healthcare Divide. Inyunay-unay ti duwa nga ahensya at ikinapateg ti panag-akar iti maysa nga sistema amas ang nakapokus iti preventive kan primary healthcare imbes a panagpaagas laeng kadagiti sakit. Sigun kaniya PhilHealth President kan CEO Dr. Edwin Mercado, tiyaman ng kalusugan program wenno yakap ket maysa nga addang tapno maisigurado tinalaklaka a panagpaagas para kadagiti tumunggal Pilipino. Daytoy di kalidad nga serbisyo medikal anyaman akasasaad iti biyag. Mamati mo ti CHR Commissioner Judge Ani Maria Abi Faith Fidel Reyes tiya karbengan iti salunat ket saan dapat nga agtalinaed nga karilaeng no di maysang agpayso ang mapadpadasan ti kada individual. Panggap ti partnership nga ramiden nga institusyonal ti ugnayan ti duwa nga ahensya iti kasta ket pagbenepisyaran dagiti marginalized sector dagiti benepisyo apang salunat ti gobyerno. Iti sabali damag iti pakasarita ti turismo ket itultuloy ti Department of Tourism diti rehiyon ti Cordillera wenno daytoy DOT CAR ti panang ipapiksa kana panang ipalawa pa iti kultura ti rehiyon babaan ti maikaanem nga tawen ti Search for the Best Tourism Village. Sigon kani DOT CAR Regional Director Jovita Ganongan panggap ti programa nga lukuyan dagiti komunidad nga taripatwen dagiti tradisyon da kanti aglawlaw bayat nga ususaran ti turismo para iti pangkabyagan. Itamatawan ket adda ti 17 ana inayon ken madama nga pumaspasidong iti evaluasyon. Nayon dito iti 7, manipod dito Montañosa, Tigtalo, manipod mat iti probinsya ti Benguet ken Kalinga, 2 manipod iti probinsya ti Apayao ken ti Tigmaysa, manipod iti Abra ken Ifugao. Sigun iti ahensya,
Ti cash prize kat dumanon iti maysa a milyon a piso para iti agbalin nga kampyon. Kagadwa nga milyon na piso para iti second nga maikadua nga pwesto ken 200,000 pesos para iti maikatalo nga pwesto. Tiga may sagasot met nga ribo para kadagiti runners up. Malaksid iti premyo ket umawat pay dagiti partisipante iti tulong nga teknikal. Ti national promotion tapno agbalin nga modelo ti sustainable tourism iti sangalubungan. Iti sa balipayadamag, iti tayak ti agrikultura kat nakalerto tatan ti Department of Agriculture wano DA Cordillera tapno ilatang ti proteksyon para kadagiti lokal aman nalon. May kontra iti nakasimpa nga El Nino phenomenon ang mapadasan iti rehiyon. Sigon kani DI Cordillera Regional Executive Director Attorney Jenny Lynn Dawayan, nakalatangan dagiti risk assessment maps sa manipod iti PhilRise tapno matukoy dagiti vulnerable nga taltalon nang runa dagiti addayo iti irigasyon. Agusar ti ahensya iti remote sensing technology tapno i-monitor ti salunat dagiti mulmula kana agtultuloy matlaeng nga mangiparwar iti advisories ken balakad manipod iti radyo ken social media kagitan ti panangisagana kadagiti bini akaya nga mabiyag iti dry season. Iti likudan daytoy pangtati kalamidad peste ken dadael nga inbati iti bagyo nga uwan iti napalabas nga tawen kataad dati nailista nga upat wano daytoy 4.3%. Latta, panagadur as iti agrikultura dito rehiyon ti Cordillera iti napalabas nga tawen 2025. Gapu iti nangato nga ani iti pagay ken mais. Tungtungan pa lang iti agrikultura ket pinanaknakan manen ti rehiyon nga Cordillera kinalaing na iti sektor ti panagtalon kalpasan nga magawat na ti talo nga prestigyoso nga award dagiti iti daytoy na iyaramid nga maikalimapulok ket maysa nga gawad sa ka-awarding ceremony. Iti napalabas nga daw iti Lunes iti Philippine International Convention Center. Sigon kani Department of Agriculture wano DECARA Regional Director pailang ani Jenilyn Dawayan nabigbig kas outstanding high value crops farmer ni Edna Norial manipoda iti probinsya ti Ifugao. Nagtaod iti munisipyo ti Lamut gapu iti nabaligi nga produksyon na iti kakao iti Love of Nature Farm. Laksit kanya na kat nagunod met ti Outstanding Municipal Agricultural and Fishery Council baban iti MAFC ti Itogon Benguet. Kan nagunod ti PAFC Benguet ti award para iti Outstanding Provincial Agricultural and Fishery Council. Nangiyawit iti 250,000 nga cash prize ni Norial bayat met nga imawat iti tiga 600,000 ti duwa nga nangabak nga konseho. Iti mensahe ni DA Undersecretary Roger Navarro ket pinalakpakan na ti dedikasyon dagiti awardees sa manipod iti nasurok 70 nga national finalists. Inyo na unay na at isiguridad ti makana ket nakasanggir iti kinagaget dagiti lokal nga mannalon ket dagiti makunkuna nga leaders iti agrikultura. Tapno iti kasta ket makasabay daytoy iti agtultuloy nga modernisasyon ti pagilian. Iti sa balipayadamag ditoy rehiyon ket formal anay lukatan itangal daw iti Miyerkules umunangal daw iti Hulyo. Iti madama nga tawen ti maikatalupulo ken siyam nga tawen ti Cordillera Month Celebration. Madama apo nga maisaysayang ka iti Benguet Sports Complex sa Wangal, La Trinidad. Daytoy ket iti sidong ti tema nga Smart Cordillera, enabling local enterprises through digital transformation and accelerated regional autonomy. Ti probinsya apo ti Benguet ti Mangidaulo iti daytoy makabulan nga selebrasyon.
makabulan nga festibidad bukas itikas dapat ipakita tinababak ng kultura sining kan panag-ugali iti payla ang tenga ti modernisasyon. Para iti damdamag iti lokal, dramatiko ang naglipas ti may nga picnic kalpasan apo nga masarakan api musay ti tuwa alan laki nga empleyado ti may nga lokal nga bake shop ijay Agpuyo River sa jay barangay Samuki ijay munisipyo ti Bontoc iti kalma na Hunyo at 30. Nabigdig babaen iti Bontoc Municipal Police Station ti maysa kadagiti biktima ani Jeremiah Binyan Gingoy agtawan iti 25 manipod iti mangkaya na bengket bayat met nga temporaryo lata nga naidulin pa itinagan ti agtawan iti 38 nga residente ti Baguio City. Sigon iti investigasyon nagturong iti karayan ti adua kadwa ti talupay nga gagayemda iti payla ang June 29 wenno aldaw iti Lunes. Ngam banda nga alas 3 iti malam ket daglangoy pangato iti nagturong iti ngato ti karayan ti duwa kan saanen nga nagsubli rason tapno isuda ket apan i-report nga missing dagiti kakadwada ngem nabirukan nga pimusay iti kaagsapaan na. Dagos met nga nagresponde ti nagkadua nga puwersa ti Bontoc Police, ti Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, Bureau of Fire Protection ken SOCO tapno iti kasta ket maiyahon dagiti biktima. Baban iti panangikumpirma ti Municipal Health Officer ani Dr. Diga K. Gomez at ti rason ti panakatay dagiti biktima ket gapu iti panakalwas. Iti madama ket makiko-coordinar ti lokal nga gobyerno ti Bontoc kadagiti inbati nga pamilya dagiti biktima para iti panakaibiyahe met laeng ti pagbagi dagitoy. Bayat met nga nakiusap daytoy Bontoc MDRRM Council iti publiko aliklikan ti panangipaskil iti sensitibo ken irresponsable a komento iti social media kasa respeto kadagiti biktima. Iti sabali payadamag iti lokal iti munisipyo ti Tadjan ket adan ti baro nga kasanayan ken adda ti baro met laeng nga pangkabyagan para iti 17 nga residente. Iti daytoy nasa nga munisipyo. Kalpasan nga makumpleto dati 5 aldaw nga community-based training. Iti bamboo weaving. Iti napalabas nga lawas. Tinasao nga programa ket naisayangkat ijay Balawa Tadjan babaen iti TESDA Mountain Province kadwa ti Provincial Local Government Unit anang ipay iti pondo para iti skills training. Kanti daytoy munisipyo anang ipaaymat kadagiti taraon para kadagiti partisipante. Baban iti tulong kan tarabay iti panagsanay da kada pimasidong iti hands-on nga aktibidad dagiti partisipante tapno masuruda dagiti techniques kanti art iti panag-aramid iti produkto manipod iti kawayan. Sigun iti TESDA dakkel ti maitulong tinasao nga proyekto tapno maipaayan iti pangmabayagan a pangkabyagan ken nayon nga birok dagiti lokal pamilya kadagiti kaawayan babaen iti panagaramid kadagiti dekalidad nga handicrafts. Iti maysa payadamag pimusay iti maysa nga miyembro ti tribo nga butbot manipod iti tinglayan iti probinsya ti Kalinga kalpasan nga bimtak manen tinadara nga tribal war kontra iti tribo nga butwagan ti Sadanga ditoy Mountain Province iti napalabas nga lawas. Hunyo 27 sa jay Mount Tumuwad. Sigun iti Kalinga Police Provincial Office, dagos da nga nang ipatulod, itinayon nga puwersa, itinasao nga bantay tapno lapdan ti posible arrest back ken panagkaro ti sitwasyon. Ti panaglalaban ket nagramot iti mano a dekadan nga boundary dispute wenno panag-inagaw iti teritoryo, daga ken irigasyon, iti pasat ti Mount Icar, ang nagbalin met lang nga rason wenno makagapu iti panakadadaol ti tradisyonal nga bodong, wenno peace pact iti muna nga tawen 2000.
Kapo iti nabayag nga tensyon, kanayon nga bang paspasardeng iti panagtalo na kan klase dagiti kabataan, inyendorso daytoy gobyerno iti probinsya ti Kalinga ti Kaso iti Cordillera Regional Peace and Order Council wenno RPOC tapno agbirok iti pangmabayagan nga solusyon. Itaket agtultuloy ti panawagan ni Kalinga Provincial Director Gilbert Fatiig kadagiti tribal elders nga agpakumbaba kan itultuloy ti negosasyon. Bayat nga pilpilitin nga isubsubli daytoy pakkasaritaan dagiti dati nga boundary markers iti dekada 70 nga nagrugyan ti agsinabali nga interpretasyon ti duwa nga tribo. Para iti maudia detalye dagiti damdamag ditoy sagada kasaruno ti maysa wenno daytoy anonymous nga letter. Reklamo manipud met lang iti maysa nga lokal nga residente iti Pidlisan may naig iti pangta iti salunat ken iti safety ken ti pangit nga kondisyon iti panagtrabaho ket nangisayangkat nga rod daytoy Department of Labor and Employment iti maysa nga fact-finding mission na iti small scale mining wenno ti Minahang Bayan sa Barangay Fitilisan. Daytoy katapno investigaran tinasao nga reklamo. Nangiramid iti inspection. Uno nangiramid ti inspection team ti Dole iti panagbisita iti nasao nga site sa dino ket nakikoordinarda kadagiti lokal nga opisyal. Iti pulisya, iti Mines and Geosciences Bureau, kan iti Northern Sagada Barangay Small Scale Mining Association, wenno NSDS-SMAI. Numan pa'y kinumpirma dagiti investigador nga awan ti kaso ti child labor. Iti nasao nga pagminasan, napansin iti inspeksyon dagiti dadto mga issue akas iti nababa nga pasahod nga 350 kada aldaw kan kinakurang dagiti natalged nga pamayan na iti panagtrabaho. Iti nasaupay nga panagbisita inlawlawag dagiti opisyal ti minasan. Wenno daytoy opisyal ti organisasyon ti pakabuklan. Dagiti babasit nga minero mainaig iti daytoy matpanigda. May papan iti nababa nga pasahod. Inlawlawag da at dagiti agtatrabaho iti tunnel wenno portal ket saan nga sumangbot iti 8 nga oras ti panagtrabaho da. Kastapay nga mangmanganda nga libre. Iti bangir na, dagiti workers, kadagiti gilingan, wenno iti processing mills, kat agtatrabaho iti 8 hours nga shift. Numan pa inpunto ti asosasyon at itrabaho daket saan nga delikado. Kana saan unay nga makapabanog kumpara iti panagtrabaho iti uneg ti tunnel. Kasumbat, kadagitoy nga obserbasyon kat inbilin ti Dole. Maysa nga pakabuklan a panagabaliw iti sistema ti pasahod wenno wage restructuring. Nairekomendar mo't lang kadagiti operator nga mangitakda iti agsinabali nga klase ti sahod nga tumpak ang mangipakpakita iti kinadagsen wenno ti kinarigat ti trabaho, ti particular at trabaho. Tapno maisigurado mo ti pagtalgedan ket ti salunat dagiti workers inbilin ti Dole ti nairot a panang surot kadagiti pamantayan ti occupational safety and health. Nairot mo't lang nga naitakda iti amin nga minero ti panang suot dapat iti personal protective equipment wenno daytoy PPE iti amin nga oras ti panagtrabaho. Malaksi ditoy ti kada grupo dagiti babasik nga minero ket kasapulan nga pumili iti kan formal nga agsanay para iti 3 nga safety officer kan 3 nga first aider. Pati iti patalinaod iti kompleto nga first aid kit mismo kadagiti lugar ti panagtrabaho. Iti maudi nga addang para iti legal nga parang surot na bilinan ti asosasyon nga agparehistro wenno irehistro ti organisasyon da iti Dole. Agtultuloy nga bantayan dagiti masaknan nga ahensya ti gobyerno tinasao nga pagminasan tapno agtultuloy makita wenno maobserbaran nga sumursurot da kadagiti pagalagadan para iti pagtalgedan ken pasahod.
Dagita apot ay pakabuklan dagiti damdamag para iti midday news. Itangal daw iti Wednesday, umunangal daw iti Hulyo, taon 2026. Siya lang ni Simbay para iti damdamag, Radyo Sagada. Good afternoon.